Jikalau bayi Anda sedang mengalami penyakit batuk pilek dan flu, mama bapak di rumah jangan khawatir ya, karena di sini di channel kami akan membagikan tip-tip yang mungkin bisa membantu bapak ibu di rumah. Pertama-tama kita ambilkan air panas ya, masukkan ke mangkuk secukupnya, lalu kita siapkan minyak telon, lalu kita teteskan antara 10 tetes sampai 11 tetes, lalu kita coba hirupkan ke bayi ibu bapak biar aromanya masuk ke hidungnya. Dan setelah itu kita jemur juga bayinya ya, jangan lupa dijemur ya ibu-ibu di rumah. Kalau bayi Anda sedang pilek, kita jemur, itu bagus. Bayi kita kembali sehat, ceria lagi, enggak apa ya, Periksa dokter, periksa. enggak levelnya bawel lagi ya. Mele. Kasih buat yang Mana? nonton video Mana ilatnya, oi. dan tips-tips herbal dan Gitu. bayi-bayi. Nah, ilatnya. Ilatnya. Wah.